Esto es Discovery Kids. ¡Comencemos! Solo hay una forma de descubrir eso. Vamos a imaginar que somos aviones. ¡Sí! ¡Somos aviones! Pero, ¿por qué no estamos volando? Estamos en una pista de aterrizaje. Es cierto. Parece que tendremos que aprender cómo volar. ¿Cómo vamos a aprender a volar? Déjenme pensar. ¿Se acuerdan de cuando fuimos a andar en avión con la abuelita? Ella iba tan rápido que a mí me dio miedo. Eso mismo, Claudio. Para volar debemos avanzar muy rápido. ¡Qué loco! Usaremos nuestras turbinas. ¿Listos? ¡Listo! ¡Despegar! ¡Funciona! ¡Cómo me gusta volar! ¡Espérenme! ¡Miren qué fácil es volar! ¡Es cierto! ¡Puedo sentir el viento tocando las alas! ¿Es verdad? Y yo me siento más liviano. Parece que el viento nos mantiene arriba. ¡Eso, Júpiter! Es como si hubiera algo debajo de las alas empujándonos hacia arriba. Tienes razón. Parece que el aire nos sostiene. ¡Cuidado que vengo yo! ¿No fueron a la escuela de vuelo? No. Pero parece que el que no fue a esa escuela fue él. Es que somos nuevos en esto. Es la primera vez que volamos. Ah, sí, ahora entiendo. Vengan conmigo, amigos. Cuando comienzo a acelerar, el aire siento chocar. Con mis alas voy volando y es hora de subir muy alto. Entre las nubes a volar y a todos voy a llevar turbinas para darme más velocidad, para estar sobre la ciudad. Yo no soy especial, volar para mí es natural. Yeah, yeah. Entre las nubes a volar y a todos voy a llevar. 3, 2, 1, despegar. 3, 2, 1, despegar. Modo Kids activado. Encuentra más de lo que te gusta en Discovery Kids.